Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Habib, keturunan Rasulullah, zuriat Rasulullah. Carông. Tapi dalam carông nyan, na dua droe ureuëng nyang neumeungon. Nyoe lagée droe beuet maksud nyoe. Hah? Nyoe payah tamita ngon nyang carông. Bék leubeh carông geutanyoe ngon. Ha, nyang peutama ngon nyang jadikan sebagai teman untuk diskusi. Nyang peutama nan geuhnyan Ibnu Saqah, nyang keudua Ibnu Abi Isrun. Nyoe ngon diskusi. Óh lheueh beuet lam glah, beuet com balée, nyoe geumulang keumbali lhée geuh. Leubeh kureueng carông. Di daerah nyan watée nyan, di luar kota daripada teumpat ureuëng nyoe beuet, na sidroe aulia Allah, bila kheun geutanyoe. Al-Ghaus, aulia. Abid, ureuëng ibadat, ureuëng carông that. Seumacam modal ureuëng jak ziarah bak gobnyan. Hai ureuëng keuramat. Sehingga mupakat lhée droe ureuëng nyoe jak tajak bak Al-Ghaus nyan. Ikab that bak pikeran Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Oh, jeuet tajak, paih that. Daleh pih bak aulia Allah. Ka seupakat jak, nyoe neudeungoe beugöt. Lé Ibnu Saqah geukheun, nyoe watée trok lôn jak bak Al-Ghaus, nyoe lôn tanyong saboh peutanyaan, beubék jeuet geujaweueb. Rupanya jameun kon kana model-model nyan beutôi. Keuneuk tanyong saboh peutanyaan kiban cara bék jeuet geujaweueb. Sidroe teuk Ibnu Abi Isrun. Ilôn putra neutanyong, ilôn lôn neutanyong saboh peutanyaan nyang hana jeuet lôn. Entée geujaweueb lé Syekh, lé Al-Ghaus nyoe, beujeuet lôn. Jak mita iéleumé. Gayang jak mita iéleumé, ka jak cok tungkat. Geutanyong lé dua droe ureuëng nyoe, lé Ibnu Saqah dan Ibnu Abi Isrun nyoe. Teuma droeneuh hai Abdul Qadir Al-Jailani putra neutanyong. Entée trok bak gobnyan. Ilôn trok keunan hana peureulée lôn teumanyong. Seubab hana hayeue peutanyaan lôn. Dan peutanyaan droeneuh pih hana hayeue di bak Al-Ghaus nyan. Gobnyan leubeh hayeue deungon geumenyibukkan diri deungon Yang Maha Agung, deungon Allah. Hana peureulée lôn tanyong nyan. Putra cit droeneuh jak, ilôn lôn jak keunan beureukat mantong. Keu beureukat mantong lôn jak bak gobnyan. Hana peureulée lôn teumanyong. Beurangkat. Man lhée geubeurangkat geujak bak rumoh Al-Ghaus nyoe. Trok keunan lé geubi saleuem hana geuteubiet laju. Trép geuteubiet. "Assalamualaikum," hana geuteubiet bagah. Geutôk-tôk pintoe hana geuteubiet, trép geuteubiet. Hana biasa lagée nyan Al-Ghaus nyoe. Entée trok jamé, "Assalamualaikum," "Waalaikumsalam." Nyoe basa geutanyoe neutamong piôh. Lheueh trép neuteubiet Al-Ghaus nyoe, watée geuteubiet dari kama teubeungéh-beungéh lom. Mangkon gura trok jamé geutanyoe beungéh. Padahai jamé nyoe kon pembawa rahmat nyoe. Tapi teubeungéh-beungéh lom. Trok keunan hana geuyue piôh. Man lhée droe nyan hana geuyue piôh. Hai. Gata hai Ibnu Saqah, Kajak keunoe kajak tré lôn. Kajak tanyong peutanyaan, na peutanyaan nyang ka lheueh kasiapkan. Peutanyaan nyang katanyong na lam kitab nyoe, halaman nyoe. Jaweueb. Teubiet. Lam dada kah meunyala-nyala keukufuran? Jaweueb. Nyang ka tapike tanyoe. Keumudian di gata, hai Ibnu Abi Isrun, jak mita iéleumé bak lôn. Nyang gata tanyong na lam kitab nyoe, na lam kitab nyoe. Gata hana beungéh keuh? Gata nyoe ka dikeulilingi lé dunia dum. Jaweueb. Donya ka keulilingi gata. Jaweueb. Jaweueb ju, peue tadong lom lagée nyan kheun. Mungken tengok tajak bak Abu lagée nyan, ho taneuk peulueng. Mana peugah lé, jaweueb. Sinan laju, jatah susah ureuëng nyan teubiet. Trok bak Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, neukheun lé Al-Ghus. Nyan hana lé ente, hana lé engkau, hana lé gata. Hah? Hana lé kah. Gata hai aneuëk lôn, jroh. Doa lôn keu gata. Aulia-aulia mandum di bawah teulapak gaki gata. Oh, tu. Man lhée geujak woe. Kemudian, pemimpin raja Islam watée nyan ditantang lé awak Kristen untuk meudebat tentang agama. Raja geumupakat, sehingga nyang geukirém ureuëng Islam, tokoh pakar ulama Islam nyang akan menghadapi kafé, sepakat raja dan masyarakat, tokoh-tokoh masyarakat geukirém Ibnu Saka. Pakon? Karena jiteupeue Ibnu Saka nyoe carông, cerdas, jenius. Nyang keujeuet, bék neupike droen ban ka carông ka teuntée berhasil, neudeungoe lé babeh. Nyang gohlom teuntée memang syarat tabeuet. Nyang peutama beuceureudik, ka? Ha? Beucarông bacut. Ha? Meuna bacut, bék ngeung. Panet seh nyoe, nyoe aleh meucadu bak nun teubaréh, an nun teubaréh na, antai diulang kutiba alaikumus siyam nyang ka hai seumike. Panet seumike nyan. Aleh meucadu bak nun teubaréh, an nun teubaréh na, kon an na taulang kon. Aleh meucadu bak nun teubaréh, an nun teubaréh na, kutiba alaikumus siyam. Ka keumah tu. Nyan hase lagée nyan. Meunyoe lagée nyan pih han keumah cit. Eh, han keumah cit. Beuna lah bacut, beuna sinyal. Walaupun sineuk itu bie. Tapi na sinyal, nanti taék watée meurumpok. Nyoe cit di luar area, pane na can. Hana teupeue pih jih. Di luar jangkauan. Di luar jangkauan, hana teupeue pih. Eh? Di ureuëng pih geujok aneuëk geulang das nyang lagée nyan. Eh? Geujok sikula, han lewat. Eh? Pane lewat, geujok dayah. Ka. Sehingga geukirém nyoe. Geukirém Ibnu Saka nyoe untuk menghadapi debat tentang akidah, tentang agama, menghadapi awak Nasrani, kafé Kristen. Beurangkat gobnyan. Rupanya dalam perjalanan meudeuh teugeu sidroe aneuëk dara tari that. Meujatoh trok cinta. Nyan, hai pike nyan. Adakah hék meunyoe ka berbicara nyan nunggu? Dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Nah, hai pike. Kalau cinta lidah sudah melekat, tai gigi rasanya coklat. Ka di Ibnu Saqaq nyoe ka jatuh cinta keu aneuk inong kafé. Ka pikir ya? Tidak na pikir. Nyoe teukirém lé sultan, lé pemerintah, apa, pemerintah Aceh, lé pemerintah Islam, lé sultan Islam geukirém Ibnu Saqaq nyoe untuk jak meudebat ngon Kristen. Ka galak keu aneuk kafé. Kan hék nyoe. Nyoe taharab keu pageue, pageue pajoh padé, taharab keu rusok, rusok top até. Keunan lagèe nyan. Oke. Nah, lagèe nyan. Nyoe taharabkan lé geutanyoe, meuseu geutanyoe seumeubeuet bacut. Keunan cit taharab nyoe jih meunoe-meunoe, rupanya kan bak tariet patah. Kan sakét. Jadi, han geupeucaya gob jak lakèe. Dukoi lakèe keu ureueng nyan. Pede that di Ibnu Saqaq nyoe, geujak droe geujak lakèe, geujak pinang aneuk nyoe bak yah. Nyan dum nan pede. Ata geutanyoe meunyoe ka cinta keu sesuatu nyang keu buta nyang laén. Hubbuka li syai' yu'ma an ghairih. Laén seupôt mandum. Ipeugah lé gob, sang hana meukeunong jih. Bèk kapeugah ata nyan. Sang-sang laén, sang mata hana paih, han sayu mata. Padahai cit teupet, sayu cit. Lé yah si inong nyoe geubi aneuk geuh. Deungon catatan, droeneuh hai Ibnu Saqaq, tamong agama kamoe. Hana panyang geuseumiké lé Ibnu Saqaq, geuteubiet lam Islam murtad tamong Kristen. Ih. Watèe trok bak Al-Ghus bunoe, Al-Ghus. Hai, peutak. Menyala-nyala kekufuran lam até keuh. Trok dah ubah. Kemudian, nyang keudua bunoe Ibnu Abi Isrun. Geupeugah, keunan geupeugah bunoe, gata ka jeuet beurangkat, ka ikeuliliengi lé donya gata. Sehingga lé peumeurintah, lé sultan, lé raja watèe nyan, geujok tugaih gobnyan ureueng nyang meungurus sebagai nazir wakaf. Kaya. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani neupeugah bunoe, "Ubena aulia di bawah telapak kaki gata, hai aneuk lôn, Abdul Qadir Jailani." Syekh Abdul Qadir nyoe adalah putra ubena aulia-aulia nyan, boh, Saidul Aulia. Beuyo geutanyoe apabila tajak beuet nyoe nyang beuyo di Teungku. Maka memang carông nyoe peureulèe, tapi keupandaian nyoe, jenius nyoe, gohlom teuntèe meungantar geutanyoe keupada keubeurhasilan. Maka lé geutanyoe nyang kira-kira hana carông, bèk susah neucit. Kareuna itôh tumpôi that ulèe. Nanti geupeugah, "Fanau'ul awalu nok," teuingat laju keu boh manok itu. Nok nyan teuntang boh manok. Bèk susah.